Tuh, nguk-nguk. Nah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bro-bro dimanapun anda berada. Ini sepeda motor Grand, Astrea Grand lah ya, katakanlah ya C7 generasi inilah, C70-an mungkin ya, Nuansa Grand Supra Fit New. Terus repo yang pertama mesinnya masih kayak gini. Ini keluarnya dinamo starternya waktu habis starter, double starternya dinyalakan itu ada bunyi aneh, nguk juga loh, kayak gini tuh, nguk. Nah kayak gitu, ini yang nggak nyaman gitu loh dipakai dengan yang punyanya. Sekali lagi ya, dan jelas itu apanya gitu ya. Oh, hilang tuh kayak gitu, nguk di situ. Sekali lagi, nah itu apanya gitu mas bro ya. Ini nggak usah bingung apanya rusak atau ini nggak rusak, artinya di dalam itu dia cuman kotor atau kering. Itu letaknya di dinamo starternya nah intinya ini dibuka dulu sayapnya, sayap kanan kiri ada dinamo starter di sini. Kayak dinamo bentuknya kayak gitulah, pokoknya dibongkar dulu biar enak jelasinnya. Bongkar dulu. Ini kondisi sudah terbuka kayak gini. Ini mau dicopot angel ya, baut angel. Gak apa-apa, yang penting ini baut 3 yang sini udah dikendorin tadi, buka wae. Gini, ini yang besinya ini dibuka aja ini. Nah, ini kalau sampean niatnya pengen ngilangin ngeknya tadi tanpa banyak bukanya, ya ini cukup bro. Ini cukup. Ini kan masih angkernya masih nempel di sini, biarin aja di sini. Yang penting nggak jatuh, sambil dikontrol jatuhnya. Kalau ada yang nggak bener itu loh kabelnya, sambil diliatin. Kontak di off ya. Yes. Ini nggak apa-apa. Ini dibersihin ya. Ini udah bikin bunyi ngek habis di starter tuh ini di area sini, terutama yang bagian yang di sini poros dari ini loh, as angkernya tadi mentok di sini, ini kering. Ini bersihin dulu aja. Kalau modelnya bensin nih monggo. Ini saya kasih poin-poinnya aja ya. Yang pentingnya tuh yang mana, yang area yang kalau bicara debunya sih nggak terlalu banyak debunya. Dan sediakan gemuk. Oke, ini gemuk cukup segini aja artinya. Ini diolesin sini karena area yang bikin bunyi ngok ya di sini. Nih. Ini di ujung ini loh, ini sini. Ini bisa diterapkan di semua kendaraan ini. Karena apa ya, metodenya seperti ini dia. Ujung dari angkernya ini nggak ada bearingnya, sekedar nemplok gitu aja. Guys, kayak gini, ini pasang nih. Ini kalau sekedar pengen ngilangin suara ngek gitu aja ya. Es. Nah. Yes, ini kalau motor ini mah enak apa ngelihatnya. Nggak bakalan ketukar baut-bautnya tadi. Ini ya di sini. Es. Coba dibawa dulu ya semuanya. Oke, ini sedikit keterangannya tadi kenapa tadi motor habis starter bunyi enggak, karena gini. Pertama, motor starter dihidupin,
sumber muternya di sini. Nah, gerakin muter sini, baru gerakin poros engkolnya sini. Ketika mesin sudah hidup, ini diem kan. Nah, mesinnya itu hidup, ini masih ketarik. Posisi motor masih langsam tuh loh. Ini masih ngikut muter sisa putaran dari sini loh. Ngek gitu loh. Karena bukan sumber muternya dari sini, makanya bisa timbul suara ngek gitu. Di akhir starter sumbernya di sini. Kayak gitu. Ini sedikit sepintas kenapa bisa muter ngek ngono ya. Ya sekarang udah ya ini doang aja. Sekarang tinggal pasang kembali tadi bautnya mana, pasang lagi di situ. Sama gearnya di sana dipasin ya. Ini Mas, kalau ini C series kan Dinamo Satria pakai gear, wis dipasang sesuai urutannya tadi. Oke, posisi gini aja dulu, tapi jangan dibaut, biarin kayak gini. Sekarang pindah ke sana buat ngepasin gearnya. Nah, ini sekarang tinggal dibaut. Ini 3 tadi. Kalau ini kalian dipasang. Ini kabel groundnya jangan kelupaan pasang duluan ya, biar kelupaan di atas ini tadi. Yes, dikencengin habis itu tes. Oke, sekarang saatnya dites. On. Nah, dengerin suaranya. Tuh, hilang kan? Ngek, yes, gak ono ya. Tes lagi tadi. On. Tuh, ngeknya yes, hilang. Sekali lagi ben marem, sekali lagi. On. Double starter. Yes, sip. Double startermu suara ngeknya wes hilang. Simple toh, mudah toh. Yes, kayak gitu doang. Aslinya tuh nggak rusak, nggak ada masalah harus diganti, cuman kotor doang angkernya sini. Yes, cukup dengan disendulit apa itu? Gemuk, masalah selesai. Oke, Bro ya. Untuk kasus sekarang ini udah kelar. Sekian dulu informasi saat ini. Dukung terus channel agar setiap ilmu yang bermanfaat bisa tersalurkan masyarakat orang banyak. Selamat mencoba. Salam Mixo.